Nah. Cakep lah, coba semua. Ya mana? Ya lah. Sige. Basta magkabintahan eh, ada ko iba boy. Oo, ako nga bangis ini no. Kanina deh, ini yang ketawa. Seryoso kayo eh? Siya yung karungan. Taruhan. Karungan kami. Aku suka pinahandos eh. Tingugon. Ada. Alah. Empat kan barusan juga dia. Tawa na mo forma. Kalau siya makan embargo ada. Dako ay katawa ay. Wah. Saya ke bawah. Dos po dah. Oh. Empas na sad. Bawas man, bawas. Parehara. Giblanuhan dyan, giblanuhan. Sige. Balik je lah, maro-maro. Balik. Marunong makan. Matan ko spinnya nih. Sifat tu siya. Tudang na. Lagi tulo-tulo amang maputol ka ba dulu? La. Aneh ko no, aneh. Sete melusot dia ay. Ada pa sa dito. Sana bantay pikas. Nakadama na nga ni Ron. So, tapilong na ama. Tanggung na dia. Kadamag gini sa. Lagi na siya. Lagi na kini. Daman na, dako yung katawa ron. Dako kayo panlabo ko. Labo ko sila. Pilpi. Udah malah gini aja. Berapa tay? Ay, dos berapa day? Bisa. Dosan man. Mana? Sana lang. Teng. Napedama, lihok mo sa kadama. Pindi amang. Rasa. Pili gid mang. Usa na lang yang daganan man. Balik Pili. Mana dos na? Pateng dos. Sorry. May kasama sa lamisa. Udah ba? Mo kana? Oh, udah ba na?
Kadama lagi. Kenapa kuno magkadako ba kuno ka? So tara gitu dulu na. Nara ka diha. Ruwa na, patay na. Ay, patunga. Bantay po kung magsyung kuha sa kahoy po. Gawa ulit, gawa. Kaya lagi patunga na. Kena kimbalhin. Ano kaya? Gada. Oh, gyapon ka. Patungaan mo po ka diha. Sige, nagalit. Oh. Sige. Yan na po, tapos siya. Yan na po. Tawa na ulit guys. Sige. Dakpa na eh. Para okay. Tuluman. Makaon. Bilahan pabalikot, tulong. Gusto ka. Ana dia. Oh, nahog. Ang kan. Wow, nawa. Balik. Sige na nagbalik-balik. Kaon mo na, kaon. Nah. Kap lang. Gusto ba? Kaon na. Yan na. Pinsur man gani ano, di na Facebook. Hindi na kalihok. Kasing tawag lang niya ko nimo. Sige ko, wala dito. Sali ito.